Malawi Today. Kuchokera kuno ku Mentalis Center mu mzinda wa Lilongwe ku Bingu International Convention Center yangokwana kumene 15 minutes past the hour of 12 kuno ku Central African Time. Tukudziwa kuti ena mukutionera ku Australia, you are 8 hours ahead of Malawi. Ena mukutionera ku New York, ena muli ku London, ena muli ku Geneva, Switzerland. Kulikonse kumene muli, including our friends in Nsanje komanso Likoma Island. Nonsenu Karonga tuchitipa tikulandireni. Nine Brian Banda ukulandirani in this exciting edition ya unofficial dashboard results. Kotero kuti tachesa chamwayi kuti pankumaliro ngati pano tikhozokana nuli modzi ndi kukambirana za masankho. What we know this far, Malawi ana akaponya vote pa 16 September yosankha mtsogoleri, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makansala. What we also know nkuti 24 council districts mkulu oyendetsa chisankho Justice Annabel Ntalimanja atipatsira zotsatira zake. Tatsala ndi ochepa kwambiri. Ndiye ndikufuna ndikulandireni to our discussion masana wano. Ndikulandireni bambo Ndevu Zamwayi. Ndatukuza. Tikulandireni Ndevu Zamwayi ndi a station manager at Times Television. Tikulandireni apirani kachizirisa amabwera pa television. Akangotulukira akachinziru ngotsatu kwavuta. Chifati machiro tutuluza kubweretsa pa TV. Tabwera. Tikulandireni kodi mfunda ngwayani? Nsani? Ineyo tumfunda wanga tu ena matika zilimani, ena mati mwale, ena mati dzungu. So ni mifunda mbili. So no one son unabwera mwanyi one son. Fati pa office amango ti nsani. One son unabwera mwanyi one son. Ayi basi ni makonda nyimbo ya Lucius Banda. Chabwino. Ndepele mankati wama kuti musatero nsani nde basi. Anamango ti nsani. Tilandira station manager Times Radio. Bambo Wayana Chunga. Ifo wakonda timango ti alembi. Tilandireso maireya malekano takulandirani. Tatokoza kwambiri. Tiyambe ndi inu Ndevu Zamwayi. Kodi tikamati dashboard ndiye kuti nchiyani? Dashboard tikoza kunena kuti ndi sikoyamba kugwisa chilo dashboard. Koma ndangodaba kuti chisankho cha 2025 akhala ngati kuti ndili ulibene la trenda wambiri. Dashboard. So dashboard mwachidule masiku ano za technologies pamakhala njira zimene mukufuna kuti muperekere namba zanu. Nde ifeyo tidapeza anzathu amene amasowa zimene zikugwirizana nawo kuti manamba zathu tikufuna kuti tizizaonesa pamene tikuwerengera zotsatira za chisankho cha 2025 tizatha kuonesa anthu manambers amene akubwerera kuchokera mu constituencies mwathu. So ma constituencies 229 akawerenga akamaliza ife tizatenga zimene zonse kumatani ndikumaonesa anthu. So dashboard yema zakukhanga tino mulukwa timatijani mulozera wa zimene zikuchitika kuseri kuti chitutuzi chake cha zimene zikuchitika so many ndoyana timatali kuli anthu pafupifupi 80 amene ali mu mzinda wa Lilongwe ochokera ku Times amene akugwira ntchito zosiyanasiyana kuphatikiza panzathu amene akuwesa namba. So dashboard yo ndi mulozera wa manumbers amene talosa mulimo ndi chitutuzi chimene akupereka ogwirizana ndizotsatira zimene tatenga ife kudzera kwa atolankhani amene anali maboma onse amene amatipasa zotsatira zimenezozo. Ndeno kungotsekula kuti muone ndipo makhadi chimene pati dashboard kungokuonesani kuti kodi kuseri kuli chani. Okay. Ndiye sandafotokoza mwina mchichewa chomvika. Yeah. So for us to do a dashboard, we needed those 80 amene ndi anyamata akachinziri. Yeah, amene wonde atolankhani awa amene anali ma districts 28. So they fall under the editor chief. Yes. Tifotokozereni, how difficult was it kuyika zinthu zimenezi pamodzi? Yeah, Brian, mwina mwakiti ndikhoza kukuza kuti kupanga cover chisankho ndi ntchito yolemetsa. Chifukwa ntchito isinayambe pano. Ntchito imene tinayamba 4 months ago. Okay. Preparing za chinthu chimene chimuti dashboard. Okay. So kuti dashboard igwire ntchito bwinobwino imafunika ma figures. Okay. So ma figures wotapeza bwanji.
ndema figures what nena kuti tikhale ndi atola nkhani muma district councils onse 36 chifaso pa municipalities yonse amaitenga songa tiso ndi district bayoka tikatengera zisankhozi ndi monse munali anthu tinena kuti tike mu anyamata athu otazitipatsa mavota amene kuti kodi akuyenda bwanji ndeso kunoko ngati kumphika tinaliso ndi timu ya anthu mwina mwachi about 7 yomwe anthu amene ajamata akatumiza results aja mafigures aja amafika pa anthu amenewa ndikuwaonanso results aja ndikuwapanga compile bwinobwino ndikumatumiza pa dashboard ndikamati tinakhala tikupanga prepare kwa nthawi yayitali ndiyo kuti anyamata athu onse amene anali ma district aliyense amene ali okhudzidwa ndi chisankho chimenechi panali ndi special program chifukwa kutenga ma results ndikuponya pa dashboard pamenepa sikuti zimankhala kuti zinthu zophweka yayi ndi zokuti zikufunika kunazo kuti pakhale ndithu ka expertise kenakacha ndi tinatenga ma experts osiyanasiyana kuwaphunzitsa anyamata amenewa komanso kudziwa kuzazo kuti anthu ndi anthu kuti mwina mwache pena akakhala ku field kumateka mapangika some unethical behaviors zinthu zosakhala bwino mwina mafuna olandira ndalama kwa anthu mwina mafuna opanga izi tinaonetsetsa kuti anthu amene watauze malamulo ndi tinaphunzitsanso kuti kodi malamulo ameke amati chani because ukakhala kumene kujako iweyo ukapalamula ngati mtola nkhani wapalamula akumanga weka sikuti times ibwera pamene pacha mzakuzazo kuti ayi munthu mtulutseni ni munthu wathu ayi umakhala kuti ndiweyo ukuphwanya malamulo achisankho ndi anthu amene tinatenga orientation ya maphunziro achisankho chomwecho komanso tinapanganso remind kwambiri professional code of conduct yathu ngati times chifukwa ifeyo times we are a political organization tikamati apolitical ndife anthu oti timagwira mbali timakhala pamalo kuti tikambe zinthu ndi timafuna kuti chimene chinso even anyamata athu amene akugwira ntchito ma district azikhala kuti tizikhala tonse tikuyenda limodzi ndi anthu amene wanaphunzitsidwa china chilichonse inali ndithu kuti training yoti tinatitengera kukhala ku Blantyre kutanisa growth of southern region tinabweranso ku central region positakanso ku northern region komanso apart from that even ma members athu of staff amene ali stationed pa Times Group now also officers mathu they also benefited from this training so we were sure kunazo kuti zinthu zimene zakupanga anthu kumene koko mafigures akutenga anthu kumene koko amatenga ndithu mafigures accurate abwinobwino chifukwa choti anthu kuti tinaphunzitsa ndithu kuti apite pa training imene so mmene mumulima results a zonse mmene mumutiyatengano ma results ponse kumene koko kunali masankho au president komanso au MP ama MPs komanso makhansala yeah kwa maka tunapanga focus kwambiri pa president ndi ma MPs yes nje anyamata amenewa amatenga tu penepo tikuona kunazo kuti apapa zinthu sizikumveka bwino chifukwa tikamati unofficial results tizikapasa kuti panenso ma unofficial complaints because if it's making komabe anthu chifukwa choti amaona pena pache ma platforms athu pamakhala pena pache kuti akutuza makwere zena ache ndeti mauzanso anyamata athu acha kuti go back and talk to the presiding officers kuti muone kuti zinthu zimene zikuyenda bwanji ndeti muonesesa ndithu kuti anthu amene wakhale accurate pena zimatheka kulakwika apo ndi apo komabe we tried our best kunazo kuti the results amene tikupereka ku gulu akhale ni ma results abwinobwino komabe if making ndeti fakati kuti ndi unverified results panali ma challenges in ali once but sometime inadzachoka inadzabwera just explain to our viewers ndiyamba wayanaso apo abwerapo nthawi inake aonjezerapo so mina dashi ambiri amene tili magalimoto kapena ndakhapo mgambo kuti mainvestisa dashboard kuti ndi chani pa dashboard pati pamakazi ambiri zimene zimakuza mafuta amene alili engine kutentha bwanji zona galimoto kuthamanga mmene upemererera zona imakuonesa pamene pajapa mafuta amene munenelamo alimo ochuluka bwanji temperature kunja kuli bwanji so you can imagine kuti zonse zija ndezi zikhala kuti zikubwera nokuchokera muzisankho Then for you to dashboard, you want to see so many things that are happening in your car, but you can just have one place. So my challenges are in the course of doing this job, we are compromised in terms of dashboard yacho kukapezeka amasambanchezo pena pake. Ndeka kapezeka amasambanchezo pamene popo inkaonesa namba ya GCC imene imalozera kuti dashboard yano yakabati. Nde itangooneka namba imene yoyo padali anthu ena amene amayesera kuti alowe mu dashboard muja
kuti aike zawo kuti asindete temperature kuti engine zikuonesa kuti ikuboila engine zinaboila akuzochita tunuzo ndiza science za ujeni za machine masiku akuzokupaika zinthu zimene abana ndama ndi hacking akaona kuti yakhalapata kama kusadzira ndipo Japan ndikupanga bombard ndechita zangoona bombardment imene mabwa amene popo inachita flag yokha kuti amanda atake amaliwongo akufuna kuona amaliwongo afuna kubwera kuti ndaitsitsapo kaye ndikuichuna bwino okay awaya nawo jezirapo kuti daunjezira 5 tichite kululaso kuti makalifa samaipanga namba takuza maisira kule ukutaita so tinaichuna kuipasa chitetezo chokwani so dashboard was under attack but we anticipated it okay tinkaziwa bwana kuti zikho za uchitika zimezo sidadali chenu okay unfortunately or fortunately I don't know whether it's fortunately akanabanga dizibetina timayembekezera okay so we are quick to respond yeah ndikupezeka kuti tinaitsitsa kaye cholinga choti tikonze zimene zonso chinaso panali zimene zimamveka zimene manena akacheziraja kuti anyamataja tidamba kumamvano zinthu zina mmasambanchezo ife pokhala kuti we are not just responsible I mean we are not just a professional media house but also responsible tinaganiza kuti sisangozichitiratu ignore tiyayang'aniso manambala amene wawa kuzera kwa anthu acha amene amatipasa manambala acha amene ali ground okay ndati naabwezera kwa uzara nyamata madera awa kukuchokera izi tabwereraniso kusosi kwanu kucha mungachite cross check kuti zimene mukunena ndi zimene zikumveka pakusiyana ndi pati kapena pangakhale mfundo ndi pati zimene zonse tinapanga while dashboard jaikusuntidwa kuti ikakhale mala safe we took advantage of that okay. to also cross check our numbers to make sure that tikaika number yes it's an official umasuka an official ndekuti umuntu wena careless just because we an official yeah. you still have to be careful with an official numbers that you're putting to the public yeah. so ndema challenges mkandifusa kwambiri panayi pamene popo anatipanga blame anthu ena kuti bwanji simunauza sometimes security issues they are difficult to communicate you know because you don't know whether you're going to alarm people so we decided kuti tizichita communicate koma tichacho sapo sanga to protect the credibility ya manamba zathu yes ndikuza kwamba choncho mwina yes ngo wonjezerapo kuti chifuka choyambacho munthu amene anajambula chithunzicho it would only be munthu amene anajambulira from inside not from outside kujambulira apa pa machine inside yeah. ndiye tinafunsanso anzathu a security kuno kuti kodi zikuyenda bwanji ndi zina zoterozo now monga wanenera wanda nkhani ya chitetezo njovuta sitingamapite nkumanena kuti hayi kuno ta times khala ngati wina akafuna kuti alowe ku dashboard yathu ndiye kuti pabwera mantha pabweranso ena mafunso amene ananena kuti ambasi ndoti sitichikhulupirira chinthu ichi chifukwa kuti manambala awo mwina wafika mukale komanso iwo amene amafuna kupanga zinthu aziona kuti kodi ndoti zikutheka eti tiye nawo amenewo so simafuna kuchita cause any alarm nchifukwa chake tinangoza iyimisa ndithu ndinene kunena kuti sinthawi zonse zimene china chilichonse chimene chimachitika internally chimene you can go and explain all the details and sometimes it's for the better of the public and the audience itself chachiwiri chimene amanenacho chonena kuti pamene ena amadandaula kuti ayi manambala anuwo iye ayikuti uzikumveka mwakuti ifeyo we say no we'll take our time tionenso pamene tikukonza izi zachitetezo tikhalenso ndi nthawi yotha kuwunikira kuti kodi manambala akuyenda bwanji tinalimba mtima chifukwa bungwe la Malawi Electoral Commission mosogozedwa ndi Annabel Justice Ntalimanja anazafotokozera kuti ma media houses they can proceed kumayankhula zosatira za unverified palibe mlandu wina uliwonse ndipo ife ngati times tikudziwa kuti manambala amene tapeza ndi manambala amene sitinangophika ni manambala amene atolankhani athu atenga kuchokera kumalo district kapena so kuma constituencies manambala amenewo ndi amene amaponyedwa kuno monga anenera anzanga Peterani kunali ndithu anthu amene amagwira ntchito in shifts usiku ndi masana kulowesa manambala amenewo kulowa mu dashboard system yathu kuonesesa kunena kuti zithandizire kufotokozera ndi kupereka chithunzithunzi cha mmene amalawi avotera chisankho chimenechi. Was it easy for you to get the results? My Ntalimanja nanena kuti ma results maike pa tengo kandi pa body pambalambanda. Was it difficult? Was it easy? Just share with our viewers mina nyamatana matengera ma results. Okay, zimakhala anthu ndanthu osiyana anthu onse sangatsate mina mache ma instructions aja amapita mosiyana ndikuza ngati ineyo
as editor in chief ndikubwera kuchoka ku Blantyre ndinayima pa Nchewu ndinapita pa polling center ina yache pamene pajapo as a journalist ndifuna nditenge chithunzi koma ndinakanizidwa. Presiding officer anandiuza chili chonse chilipo. Presiding officer momwe tapange decision anandipanga rifa kwa sirikali wa chitetezo. Sirikali wa chitetezo anazokuti aipanopo simungatenge chithunzi. Koma mukamvesesa kuna amaintali manjaja ananena kunazo kuti mukhoza kutenga zithunzi koma musatenge zithunzi ama ballot papers. So anthu pena pache memo amamvera zinthu amamva zinthu mosiyana. Ndiye tikhoza nazo kuti pena anyamata ajama apasa access kuti mina mwachadikira kuti achimatapo ena mango werenga ena akamanga koma we insisted kuti akapanga zimenezo please can you mujambule. Ndipo naso ma reporters amapeza ndi mavuto ngati amene kunazo kuti to get the results zimakanga kuti anthu ena agwinya ena akaona ngati ndi ntolankani amaona ngati kuti mwina mwache kaya nosokoneza kapita ndotani ndi aliyense amakanga kuti afuna kubisa koma eventually rebo anyamata athu amapeza zoti ma results ajatenga. Ukandifunsa kwambiri kunazo kuti ndi problem yanji imene unapezana nayo mina mwache pa chisankho chimenechi ndikozokuza kunazo kuti ndi patience yanthu. Ndaona kunazo kuti kumalawi kunoko vuto lathu kwambiri ndi patience. Anthu timafuna kuti chinthu chikangochitika tiye tichipange announce whether chinthu ndi cholondola kapena ndi cholakwika bola chikupanga suit iweyo political life kimyaka. Ndiye ifeyo as times we said no. Tikuyenera tikamapereka marizasi tikhale double sure kuti marizasi awawa ndabwinobwino asasiyane ndi ameki kapena nezo asachite kusiyana natu ndi ameki. Okay, very quickly tuona chani pamene potiona kuti aleya ndi awa wayana akufuna atipase chithunzi cha momwe zikuonekera ifeyo at times titamalizisa ntchito yathu imene timagwira ya pa dashboard unofficially tamaliza ndi anzathu amene pamene popo atifotokozera kuti kodi zimene tione pamene popo zikuchokera pati zikutanthauza chani. So ndi chifukwa chake anzathu ali pamene popo kuti mwina tiyambe ndikufotokozera kunena kuti ife timatenga zosatira zathu kuma constituencies ndipo ameki amatenga zosatira zawo kuma district ndipo iwowa akamalengeza kuno amati akalengeza ifeso timasuzumira nkumati kodi zimene alengeza iwowa ndi za ifeyo zikususana bwanji kapena zikufanana motani. Tinenese kunena kuti ife zathuzi ndi unofficial and verified results patakhala kusiyana kwina kwake chifukwa marisasi aja akachoka madera aja akabwera kunonso kumakhala mwina cleaning imene amapanga anzathu Malawi Electoral Commission imene ifeyo sitimapanga. Ife tangotenga raw data kuchokera ku ma constituencies ndi kumabweresa kuno ndiye mukaona kuti mwina zisiyanako pang'ono ndi zimene alengeze Malawi Electoral Commission zimenezo nchifukwa chake tati unverified koma otherwise if we are standing on our numbers ndipo chimene titayambe kuonesa pano tiyamba kuonesa komanso kufotokozera mmene chisankho cha president chayendera maka mchigawo chakumpoto kenaka chigawo chapakati nkubweranso chigawo chakumwera tikachoka chigawo chakumwera kenaka tizapita sopana at national level kuti sono pa Malawi yonse zikuoneka kuti makandidate achita motani. So nzangaleya tatiyambire ndi chigawo chakumpoto kuti kumeneko ma president achita motani. Leya It's about time amene afotokozera anzanga tioneno kuti kodi anthu avota motani pa 16 September 2025 kuno ku Malawi. Ku Northern Region chigawo chakumpoto kumeneku malingana ndi unofficial results anthu amene anatuluka kukaponya voti ndi anthu okwana 627,660 ndipo mavoti amenewa agawana motere amene akutsogola ndi Professor Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive Party. Iwowa apeza mavoti okwana 307,464 kuyimira ndithu 49.0%. Ndipo pachiwiri pawo pa
pali Dr. Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha Malawi Congress Party MCP, ndipo iwowa apeza mavoti okwana 185,724 kuyimira 29.6%. ndipo pa number 3 muchigawo cha kumpoto pali Dalitso Singano Kabambe achipani cha UTM, iwowa apeza mavoti okwana 66,031 kuyimira nditu 10.5%. ndipo pa number 4 pali Dr. Joyce Hilda Banda achipani cha People's Party PP, ndipo iwowa apeza mavoti okwana 39,725 kuyimira nditu 6.3%. ndiye umu ndi mmene nditu zayendera unofficial results kuchokera ku Northern Region. Top 4 ikuoneka nditu motere. mwina tifotokozerenso kuti chigawo cha kumpoto mu chaka cha 2019 makamaka ngoti chisankho chachibwereza ngoti 2019 mavoti ochuluka pa president anazapita kwa malemu Saulos Clowns Chilima, ndipo 2020 mavoti ochuluka anapita kwa Chakwera amene anayima limodzi ndi malemu Chilima. Koma ulendo uno zikuoneka kuti ndi apita Mutharika amene kumeneko asogola, if as far as we are concerned, amene wandi a projected winner kumeneko kumpotoko kuti mavoti awo 307,000. ndiye tikudziwanso kuti panali zokamba zambiri kuti ayi northern vote mwina ayikhala motani apapa pamene pali apita Mutharika tinenenso kuti iwowa anapanga mgwirizano chipani chawo ndi chipani cha Alliance for Democracy. Actually, I was about to ask the same. Yes, Alliance for Democracy. What are the dynamics? Yes. Yes, what are the dynamics? Yeah. Wina atomaganiza kuti mwina ndafodi imene yapangisa koma mukapita ku ma MPs muona kuti chipani cha Afford chavutika kwambiri kupeza ma MP chigawo cha kumpoto. Ndipo vuta kuti kunena kuti just because of Afford ndifata apesa manamba lotero kapena nkhani ndionera kuti Mutharikawa anali ndi chikoka anthu anawakonda regardless. Komabe you can't completely dispute effect yonera kuti ma partners awo amene ma alliance partners nawonso anayesesa kukankha kumeneko. Tikumbukirenso kuti sikuti Mutharika anachita kutuluka moti chani chigawo chimenechi, koma achita ndithu amenya kumeneko. Ndiye pali gap imene mukuona amene akusiyana ndi amene ali pa number 2 kumpoto. Pa number 2 pa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera amene apeza mavoti 185,724. mukaona gap uyo kwenikweni mafuna muone gap 121,740 imeneyo ndi gap yaikulu ndithu kusiyana kumeneko ku northern region. Yes. You share the same view, the dynamics of the northern region vote. Yeah, I think the northern region vote is very unpredictable. So my is also to the vote many ipita kuti. Imakanga ti centuram. It can go anywhere else. Komano, I think possibly maybe unothiku people wanted change. I think figures. I think people wanted change. People wanted kunazo kuti maybe Malawi Congress Party ya many Mr. Lazarus Chakwera mina machi tita suntha pang'ono tingo apasa Mr. Peter Mutharika, because if you analyze uko Mr. Peter Mutharika sana pake campaign kuno, and you tend to wonder kuti why is it that Mr. Mutharika apeza mavota ambiri apo. Then it shows kunazo psychologically maybe people just wanted change. Yes. Onsewa anali ndi munthu wa kumpoto mu top 2 or 3. Okay. Mutharika anali ndi Enoch Chihana amene adatenga kale vice president, second vice president. Chakwera anali ndi David Mtuko Mumba ngati running mate wawo. Dalitso Kabambe anali ndi Matthews Mtumbuka amene anali running mate wawo. Joyce Banda anali ndi Akhumbo Kachale. Onsewo mutakuona kuti yes nde posafuna kuabira shine Enoch Chihana. Ande kuti Enoch Chihana ndamene anathamanga bwino because candidate sangakhale konseka. Ndifanye koma kandi timu yako yokuti wewe ngati sunapite uku timu yako izipita uku. So let's give it to Enoch Chihana. Agwira ntchito yotamandika kumene kanathamanga kumpotoko ndekuti aujeni yawo as you can mmene mukunenera kuti Mutharika sanapiteko koma I know Chihana anachita kampu kumpoto. Amakhala konko ndithu kuthamanga kuti aujeni a former vice president ngakonso kumpoto. That's why I'm saying kuti onsewa anali ndi anthu akumpoto.
komano ngati ya wina ndi DPP ndiye kuti achihana ndi amene athamanga bwino. Over to you. Yeah, no, one more point before Nsana Mpasile. So, Yeah. mukaona mu chaka cha 2019 tinanena kuti Achilima kumeneko anapeza mavoto ochuluka somewhere around 1 million votes akumpoto. Koma mukachita compare ndi mavotes amene apeza akabambe apeza mavoti 66,031, a huge difference from the 1 million votes. Achilima apeza the election Yes, 1 million. Over 1 million. Yes, Okay. yes, about 1 million votes was thereabouts, and the hour apeza 66,031. So maybe so mwina tivomere kuti mwina kuchipani cha UTM ucho adali maremo Achilima ndi chikoka ndi anthu akumpoto. Mukumbukira ino kuti tikapita ngakhale ukachita kava 5 times misonkhano ya Achilima amatha kumagwisa ntchito miyambi ya chitumbuka, amatha ndithu maponya ndithu nthabwala za mchitumbuka. Of course kanga tikwina pena kumachita struggle koma amakhala ngati akuchita identify tisaiwalenso kuti wonso anakwatiranso komweko kurumbi. So nthawi zina zimene zija zimachita play a role kama zampanga accept kuti uyu khala ngati ali closer to us koma imene ndimaona ngati kuti it was Lazarus Chakwera ndakwatiranso komwe kurumbi. yes Amene yemwe singagwireya. imene singagwire kweli koma maybe that's the reason mina imene apeza 185,000. So anyways, so ndimangofuna kufotokozera anzanga asanapitirize leya. Chabwino mmene tateremu tipite ndithu chigawo chapakati tione kumeneku kuti kodi mavoti osavomerezeka amene ali pa dashboard ya Times ayenda motani makamaka chigawo chapakati. Chigawo chapakati chimenecho Central Region ndi zigawo zitatu zimene tikugwisa ntchito Northern Region, Central Region ndi Southern Region. Tafotokozera Malawi leya kuti kumeneku manambala ayenda motani. Anthu amene anatuluka kukaponya vote malingana ndi unofficial results dashboard analysis ya Times, anthu kumeneko amene anatuluka ndi 2,263,763 ndipo mavoti amenewa agawana motere. Chigawo chapakati mtsogoleri amene akutsogola unofficial results Dr. Lazarus Makathe Chakwera achipani cha Malawi Congress Party MCP, ndipo iwowa apeza mavoti okwana 1,474,659 kuimira 65.1%. ndipo pa number 2 pakubwera Professor Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive Party DPP, ndipo iwowa apeza mavoti okwana 576,774 kuimira 25.5%. pa number 3 pali Adalitso Singano Kabambe achipani cha UTM, ndipo apeza mavoti okwana 82,223 kuimira 3.6%. ndipo pa number 4 pali Akwame Bandawe anyamata atsikana azimayi AAA, ndipo iwowa apeza mavoti okwana 28,805 kuimira 1.3%. so tikatengera dashboard yathu iyi unofficial results dashboard analysis ya Times zikuoneka ndithu kuti chigawo chapakati amene akutsogola ndi Dr. Lazarus Makathe Chakwera a Malawi Congress Party MCP, ndipo iwowa akutsogola ndi mavoti okwana 897,885. ndi lekeze ndithu pamene Owerenga bwino ndithu manambala awo akuoneka kuti akukomera Dr. Lazarus Makathe Chakwera chipani cha Malawi Congress amene akusogola ndi about 1.5 million chigawo chimenechi cha pakati. Not very surprising sana pasira nzatu kuti aikepo ndemanga zawo. Not very surprising chifukwa chigawo cha pakati chimene anthu ambiri amachiona kuti ukunde ku chipinda cha Malawi Congress. Komabe tinene kuti 65% achita ndithu. Of course anthu amaganiza kuti mwina being Central Region mwina mavoti wo atakakhala higher chifukwa mukaona kumpoto kuja Minaso Kolera Peter Mutharika mukonabe kuti margin yake kumakhalabe kuti ndi yayikulu. So here we go ku Central Region ndi 65.1%. Meneko Mutharika atengaponso ka 25% ndithu kawo. One thing that may be very interesting ndi Kwame Bandawe. Kuti Kwame Bandawe ali mu top 4 pa Central Region. Wadusa ndithu ena ankhalakale Mai Joyce Banda komanso atupere muluzi ndi bena
ena amene akhala kuima pa zisankho kumbiyoko akwame pandawe chipani chawo cha anyamata atsikana ndi azimayi kubwera ndithu nkunena kuti ya inenso ndifuna kuti ndikhale nawo mu top 4 mwina ndi apasire anzanga Brian, maybe you can facilitate a discussion on these numbers. Chabwino, ku Central Region, Lazarus Chakwera, 1,474,659. Dynamics za ina diamida adzungu fama iwo amadziwa bwino kwambiri inu madziwa kumpoto mwamba kuti sanga miliyoni inu madziwa za kuchileka kwa kuntembo adzungu ndale za pa Central Region. Okay, predominantly Central Region is tingatsutse predominantly ndiya Malawi Congress Party. Okay. And tikati Central Region mainly timakamba ma districts ngati Lilongwe Rural because Lilongwe urban imakanga ndiyo gawana. Okay. Mukaonaso ndime mwapezera apita mutalika ma votes yawo. Okay. But ibe even mutapanga check even ma previous records mupezabe kunazo kuti Lilongwe urban imakanga nazo kuti Malawi Congress Party imavutika kwambiri kuti iwine presidential race. Okay. Komano Sipo yamba. Okay. Even last year, last election, mutati muone ma votes amana peza Lazarus Chakwera analocheperapo. Komana zapeza ma vote ambiri mu Lilongwe urban ada sankhatikana nda Chilima. Okay. Malemu Chilima. Okay. Ya komano tikozo nazo kuti Lilongwe rural predominantly mene inde imavota kwambiri Malawi Congress Party, district like Dowa, district like Mchinji, district like Kasungu. Kwe kuti umakanga kuti ndidedza kumakanga kumasodedza mukaiona there's part of dedza makamaka ukuya kunyanja ukuku imaoneka kuti imene janso imakanga kuti kwambiri imapita ku opposition. Last time inazapita ku UDF China iso inazapita nso ku DPP and I'm not surprised niso kuti kumene kutako apita mutalika apeza mavota ambiri. So basically so matika unanso mina mache ma policies ngati apapa another aspect metu koza kuiona pano kuti ma policies a Malawi Congress Party amene anakazikisa pano you find kunazo kuti olo iwacha they were touting kuti much as mukunazo kuti okay chimanga chakwera mtengo but you find kunazo kuti anthu awa kwambiri yaunda agriculture amalima zinthu ngati chimanga amalima zinthu ngati fodya amalima zinthu ngati ntedza so masoya so zinthu zimene zijaza kwera mtengo so much as anthu ena ache mwina machi akulira kuti mitengo yachepa koma you find kuti the majority of them akukunda alimi and wache mitengo ija akukhangata kupanga benefit. That could also be another fact inazo kuti mene ya pasa mavota mbiji. Okay. Yeah. And there was a I'm a bit surprised chifukwa chokuti MCP akhala ikumatenga ma percentages akamene wawa even ili ku opposition. Okay. About 60%, you know. I expected kuti nthawi imene ali mboma they would have pushed the numbers. Okay. Because munthu ukanena kuti ukuku ndi kuchipinda kwako amwene umayena kuti uzimaka tight marking. Yeah. But I'm yet to understand kuti they did not convince anthu ambiri to push that 65% to something like maybe 70, 80. Kuti bweza kumaona kuti I think we are gaining popularity eno yambiri because you look at my district ngati Salima I think you can see mena mabandulira kumene koko ngata DPP you do see kuti kodi what is it that probably they are not doing more. Yeah. Because I know I don't want to generate to preempt zimene zopita kusogolo but mukumbukire 65 imene yoyo ya Achakwera ndemu zawo tikapita kumwera muone mene DPP idagwirirako mena magirako in terms of percentages. So as MCP manamba zabe ndikamaliza nkhani ya crepe pansi nkunena kuti chifukwa chani siti kupush ya ujeneji. Yeah. Because if they were hitting 80 90 bweza kukile madu kuti Central Region ijande palibe so mutama. Yeah. But at 65 they are living dangerously. Are you surprised the 25% ya Peter Mutharika? Koma mimi natusana bwere ndaona mwakweza tanje. Maybe Brian komanso tisapanga overlook fact nazo kuti panopo Central Region is inflated kwambiri ndi people from the south. Kuti zinthu ngati mafamu mwene kwa mfana jakwira kunchito komanso panopo ma industries ambiri achoka ku Southern Region ali kuno ku Central Region. Okay. So anthu be akuchoka akubwera ku and that is making kuti be these other parties ayambe kupanga nditu infiltrate ma region ni mafusa za 25%. Yes. Peter Mutharika akushita gain kapena his ratings akupita pansi. Yes. Is 25% an improvement for Professor Peter Mutharika? Yes, generally tikaona performance ya Mutharika mu Central Region mchakachi tuona kuti it's an improvement. In fact mukaona ma district ena
ngati Salima amene akukambidwa ATV alowako kwambiri ndithu ngakhale kupezanso ma members of parliament. In fact Peter Mutharika, if I'm not mistaken, kusalima akusogola, if I'm not mistaken, kusalima akusogola under central region. Mungatimuoneso district ina ngati Dedzaso aminyanso kwambiri kumeneko. Ngakhalenso Zomba municipality, for example, not Zomba but Kasungu Lilongwe City extrafika kumeneko Kasungu ukasungu usonekonso alowako mwamphamvu. And you find kuti ngakhalenso kulilongwe City. Now Lilongwe City mungananenera kuti njosadabwisa chifukwa nthawi zonse zimaonekana Malawi Congress Party kumawavu kungokamba fundo imodzi imene mwina yongomangiriranso zina zimene zingapangise kuti iwo Mutharika alowe kwambiri mchigawo chapakati chimene timalangiza kwambiri ife ngati boma ngati Times timakamba kuzera maprogramu athu osiyanasiyana maka program ya Hot Current tingakamba nkhani yokhuzana ndi chuma kuti chumachi mutachikonza mwina anthu ambiri atha kusangalala nanu ife mukapanda kuchikonza chumacho ndikuti zimakhala zovuta. Now chuma chikamakhala kuti sichikwenda bwino sichimakukhuza kuti iwepo ndi wa mtundu wachiyawo wachingoni ndiye iweyo mafuta azipezeka diesel azipezeka amene uli wachingoni diesel samapezeka akakhala kuti diesel mafuta ngati sakupezeka papampo ndi wina aliyense ndipo anthu akhala kuti ali pa queue paja samaonanso kuti ndachewa samaonanso kuti iwo ndalomwe amangoti mafuta kulibe. Forex ikakhala kunena kuti ikuvuta samaona zonena kuti ayi kuma ifeyo mwina achewa ndiye kupezeka ayi. So mafuta azachuma amene analipo mafuta mankhani za mafetereza zija kukwera mtengo kwa zinthu ngakhale kusowa kwa shuga mukumbukira kuli anthu kumudzi Brian including iweso umakonda tii kwambiri alipo anthu onena kuti shuga osapezeka ndiye kuti ndi nkhani yayikulu ikafika kukhoti ku shuga tu kosamwa tii. So you should know kunena kuti anthu amenewa amati akachita compare ndi ulamuliro wa Peter Mutharika zimene zozo zinkapezeka or relatively things were better. Ndikuisa ntchito mawu relatively they were not the best koma relatively better. Ndiye anthu kawiri mawu amene makonda kumagwisa ntchito ndonena kuti ndiye bolanso ndiye munthu akazanira mawu kuti bolanso udziwe zonena kuti ndikuti watembenuka kale ameneyo akufuna kubwerera kumene wachokera and kumene Malawi anachokera chaka cha 2019 ndi 2020 kumeneko ndiye kwa Professor Peter Mutharika. So not too surprising. Mlembi is on fire this morning. Yes. Surprising the But I also wanted to say, you wanted to comment something on Lilongwe City. Yes. I think we are now going to Southern region. Mwina ine nalibendizo yangu hapa ngono ya mfumu kafusi kliniko akwame bandawe ni muntu wokuti momwe amalo mwatsegula nsanga kumwera akwame bandawe mene amaloa I think anthu ambiri samatenga serious ya running mate wawo khangati atenga wantchito wa nyumba mwawo chanchani but for him for him to hit 28,805 votes abana game hii ni muntu wokuti amapemphera kwambiri kuti mwina ina akapita rirani I think anthu akanaita kudana yimira wempi wowa akwame bandawe I don't know. We have to find out. Kunchinji ndengaje? Because these are good numbers for these are good numbers. These are good numbers for him. Kana kunchinji malaima koma za vote. Yeah, komano at national level. Yes. Koma at national level you can see komano mwina tinene kuti kwame bandawewa anayamba khalapo mayor wa mumzinda wa Lilongwe. So sikuti ndaleza ngoziyambira ndithu from nowhere kompano yayi anakhalapo ndithu councilor mumzinda wa Lilongwe mpaka nanduka khala ndithu mayor. But we take it's a good number. Komano si umujogla mu Lilongwe iyi ndi central region yose padikiza mauje no so this is not just Lilongwe. Okay, let's go to Southern region. Apa tibwereno chigawo chakumwera Southern region kuti kodi kumeneko zayenda motani unofficial results final dashboard tione kuti kumeneku anthu amene anatuluka kukaponya voti ndi anthu okwana 2,415,448 ndipo pamavoti amenewa agawana ndithu motere a Professor Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive Party DPP ndi amene ndithu anyamula Southern region ndi mavoti okwana 2,115,000
132,028. Ndipo pa number 2 pali Dr. Lazarus Magathey Chakwera a Malawi Congress Party MCP. Iwowa apezako mavoti okwana 81,797 kuyimira 3.4%. Ndipo pa number 3 pali a Atupele Muluzi a chipani cha United Democratic Front UDF. Ndipo iwowa apeza mavoti okwana 70,398 kuyimira 2.9%. Pa number 4 pali Adalitso Singano Kabambe a UTM amenewa apeza mavoti okwana 65,637 kuyimira nditu 2.7%. So tikaona ku Southern Region pa top 4 pakuoneka nditu motere, ndipo Peter Mutharika ndi Dr. Lazarus Magathey Chakwera akusiyana ndi mavoti okwana 2,050,231. ndawerenga bwino wayana ndi choncho ndithu akusiyana ndithu ndi mavoti amenewa. So wayana mwina usanapereke kwa Brian Banda uli ndi zolankhula pamene zayendera ku Southern Region. Mwansangansanga uku nkumenenso anthu ambiri amanena kuti kuchipinda cha DPP kumeneko ndi Blue Region, koma kwambiri chimene chandipasa chidwi ndi ma differences ake. Muona kuti kumeneko iwowa atenga mavoti kwambiri. Wanda nazanena kuti mfuna musunge percentage chifukwa achakwera kumene kuja ku Central Region amasogola ndi about 65%. Pomwe anzawo awa ku Southern Region Mutharika asogola ndi 88.3%, a very significant distinction. Chinanso nchonena kuti kumene kuja anasiyana motani ukunoko muona kuti kusiyana kwake nkwakukulu, very significant. Mavoti 2,050,231 ayi ndi mavoti ochuluka kwambiri. In fact tikamakamba nkhani ya mmene anthu anachita register timanena kuti anthu akuchigawo chapakati ndamene anachita register kwambiri, about 3 million about there. Kuzabwera 3.2 ndi kuzabwera Northern Region about close to a million. Kuzabwera Southern Region imene inali ma 2 million region. So mukaona So Southern Region ikaphatikizika Eastern Region ndi kumeneko imakwana about 3,070,000. Yes. About, yeah. But kuti muone mavotiwa lead yake ndi yaikulu. Now are we surprised? Maybe not surprised. Chibiso chimene nimafuna kuti muna kungofuna kwa zamani sanga nchonena kuti mukaona amene akosatira pa number 2 ndi pa number 3 Atupele Muluzi sana sene kwa mbili ndachakwera. You find kuti winner ali 81, winner 70,000. Mukaona mpamvu ya chipani on the ground and representation in parliament, one would think kuti gap ya pakati pa MCP ndi UDF, mwina the difference would be vast. Koma it's not as big. Ndipo kumaliza zabera chipani cha UTM mosokozedwa ndi Adalitso Kabambe apeza 65,000 votes kumeneko imene it is significantly lesser than anzawo family on the 2.7%. Mwina so osasiyana kwa mbili so mwina tingonena kuti ndi Atupele Muluzi because he won 2.7 anzawo ndi 2.9. So nisala peleke kwanzanga Brian, what I can say is kulina kuti anthu kuchigawa chakumwera anatuluka ndipo anakavota and kuoneka kuti kuvota kwake kunali kofanana 88%. That's a big margin kuvota ndi tukunena kuti yayi koma ulendo uno mwina tufuna kuti tisinthe and amene tikumuona kuti mwina atakuthandiza kusintha mwina nda amene wa Professor Peter Mutharika. One point before I hand over ndionena kuti mukumbukiranso chinthu chimodzi chimene anthu aku Southern Region are affected, ndionena kuti tikamakamba nkhani ya administrative arrangement ya government zinthu zambiri zinachoka chigawo chakumwera bwera chigawo chakumpoto na fotokoza I think chigawo chapakati kuchoka Southern Region. Yes. So what you find kunena kuti in terms of that affected the economy as well. The economy of the Southern Region also was affected. Nkhani yomweja anthu kumakumbukira kumana mwina kumapadzana paja makra kuno. Yes. Zambia Malaya housing. Yes. Even ngakhala zibusa madanda ula kuti chakhumi chinavuta kwambiri. Chakhumi chinavuta. Anthu awa anasamuka. Mwina so kali preliminary. Chifuna ukaona
abusa ambiri amipingo ya chigawo chakumwera Yeah. tingoyerekeza mpingo wa CCP Planta Synod Yeah. amaoneka nditupa masamba mchezo akupanga timaulaliki tonena kuti yayi mukudziwa ovotera of course ku Central Region nakonso naona azibusa upanga zimenezo but all I'm saying is people rallied together and said no, I can confirm that the churches were affected. Mwen dashboard ya machali. Chakumi chambale chachepa chifuka mbili amina mapereka bwino kwa mbili Mapwepwe zanabela mwen. You know, even Meg is here, but so over to you, Brian. 2,050,231. Yes. It's not a small lead. No. Usiana pakati pa Professor Arthur Pina Mutharika ndi Dr. Lazarus Chakwera. Yes. It's not a small lead. No, I want not. you to comment on that. Ananena ndi tunazichita preempt ndeka megi magamba Central Region. Central Region amtalika masogola with 65.1%. And nana ulisunga number imeneyo amtalika mawe pa number 2 with about 25%. So is that what you want kumaja 25% of the vote ya Central Region yose. Look at that. Mtalika kumene kwako anachinga pili. Anamanga 88.3% followed by 3.4%. You can see kuti munthu akamadu kuchipinda kwake abwana magia akadaika patali. So these are numbers yokuti nene manena kuti MCP kweza kumaona kuti anzathu kuku anachinga bwanje kuti these percentages ngati mutaona even chisankho chambuyo mucha iwa jama amamenya ma 80 kunoko. Yeah. Komano ku Central Region kunoko what is it that MCP even ili mboma yalephera ndithu kuti ichite grow that percentages kuti anthu azivota choncho in terms of kuti because look chief vote imangolisa chithutsuzi cha kuti anthu asangalala bwanji kapena anthu akhumudwa bwanji chisankho chimene chimakhala kuti okay tasangalala bwana nayi vote takhumudwa ta vote yathu ayi. So this is painting a picture yokuti I think kujeni kwa anthu adali amadikirira ndithu kuti tikapasidwa mpata. I think mwina tibwerere kwa amtalika ndimene zimene akuyankhula sono anthu achigawo chakumwera Adachita choncho anthu akumwera chifukwa chani. Auje. kona nda expert swa kumwera atamnaye kali nda expert apakati kumwera kunibona ngati ndi kwa kutembwe kwa kutembwe ndi kumwera Ine ndikufusa mafuso. Ndikufusa mafuso masana. Sindu wongezera. So lakuti asakumwera anagwirizana motero bwanji 88.3% kumaso kusiyana over 2 million. Brian pena pache ukamakhala umaganiza kuti kodi mena mwachi anthu wakakhala maudindo amakhala ndi intelligence. Yeah. Because tinene zona kumwera kuja panopo business inavuta kunauma kumwera. Is also that is a fact. Kunauma kunauma panopo kulibe ko business. At least kulilongwe kunoko zimaoneka ngati kuti anthu amene ndine kuti pa Central Region ndi ku Northern Region zimakhanga zinthu zimaenda in terms of business, but you go kumwera kujako anthu atseka masaluni azimayiwa. You see zinthu zambiri zinasokonekera. So I'm not surprised kuti anthu akumwera jana tuluka kwambiri ndikupanga kwa voter chonchi. Komanso pena pache Brian anthu inuyo muli mboma, how would you expect anthu kuti anyamuke ndikukuvoterani tsiku lovota anthu akwima panzira wa petrol. Pena pali zinthu zina zache I think pena pache as a government Malawi Congress Party should admit and ngati if they are honest akwenda kuti zinthu mezozo amvomeleze kunazo kuti zinthu sizinakhale bwino. They did not manage the economy very well. Tonsefe timakhala mblanta muja and we know how hard the town has become. Business yavuta kwambiri kumene kujako. Komanso pali anthu ngati candidate ngati akabambe ndi amuluzi. Honestly ngati amuluzi timembeza unazo timina mache ku Eastern Region kunali kuchimbundi kwa UDF. At least maona ngati umene ukhoza kubwera kwakho zopeza ku decent votes. Ola akabambe pamenepo chipani anachisira pa president sana usia Malemu Chilima, may so rest in peace. Ndikumapeza nji menemo iwo akupangira score ndikuona ngati unazo kuti pena pache nditu zinthu sizili bwino. I was actually coming to that question, but I want to pose that question to you. Kuti Dr. Dalitso Kabambe under the banner ya UTM, he has performed dismally. Yes. Chachitika njani? Tinanena poyambirira pomwe kunena kuti anthu akembekezera kuti akabambe akhala achilima ndi akulakwisa. There was one Saulos Klaus Chilima
and there will not be another. Awawa akabambe and hamena kuti avomere ngati akabambe. He's a different person. Mayankhulidwe ngakhale maonekedwe ndanthu osiyana. Now chimene chitingateneso nchonera kuti akabambe amachokera ku Lomwe Belt kumenenso kuli ku chipindaso cha DPP. In fact, shares the same district ndi Mutharika. Now it's almost ngati kuti pamalo pamene pali kale munthu wina player amasera kale ku 10 wina atabwera, although they may be good, amakhala kuti kumene kuja wina uja anamanga kale malo. So ine ndikuona ngati kuti kumene chigawo chakumwera affinity yawo kapena kuti chikoka chimene amachiona kwa Peter Mutharika, I think this time around sikuti chinagawanikana ndikumapita kwa Daliso Kabambe. Will I be wrong, Wayana? Yes. To suggest kuti ena UTM Yes. anakavotera Peter Mutharika? No, zimene zizopa mavoti, anything can happen. Alipo ena timati protest vote. Okay. Protest vote kumbukirani kunena kuti pamene ankapikisana udindo wa chipani kumzuzu convention panali akuluakulu ena amene so amafuna udindo umene. Panali Mai Patricia Kaliati, panali Akambala, panali ena nali ndani odziwika amene kwambiri I think those are the heavyweights. Matthews Mtumbuka amene amalimbirana. Now chimene chimachitika nchonena kuti not everyone amakhala kuti akumfuna candidate A. Ndiye mchipani mukamaliza convention mmaena kuti nonse mbwere limodzi. Chimene I think akabambe anayesesa because mukati muone anabweresa anthu achokhala ma advisors awo. Koma mukakamba nkhani ya vote ndi muntima. You can't really say. Awa anali a governor a Reserve Bank. That's the highest post imene anakhala mboma. Anali governor wa Reserve Bank. Now at DPP amapita on the ground nkumanena kuti kumati iwo kuti akhala governor anampangisa ndi Peter Mutharika. Iwo watu ku governor ako ankangozidwa zochita ngati kuajira shine. So ineyo amajira na shine. Kujira shine. Kuna kujira na shine. Okay. Komanso panali timataki tankabisira. Akomalizira. If you noticed, akabambe ndi Mutharika maka DPP ndi UTM komalizira ku pankafuna khala alliance. Kena alliance sina take. Panaiso zochitika. But all overall, chimene ndinganene nchonena kuti politics is dynamic, ndipo zisankho nthawi zinasuma dziwa kuti anthu avotera motani. Koma ukakamba nkhani yokuti chuma nthawi imene chimayenda bwanji. Ngakhale atanena kuti ndinkaendesa bwino, anthu anena kuti yayi, koma amene anali final authority nthawi imene munali governor anali Peter Mutharika ngati president. Yes, let's quickly come to Msisi. Okay, ineyo ndikuiona nkhani yomosiyana nako pang'ono mwina ndimene mukuionera ino. Okay. Ine ndikuiona kuti panopa sinamalize kunkisira aphungu. Yeah. Tili pa 206 lota sanda aphungu 23 kuti timalizise. Okay. Koma so far UTM yapeza aphungu 8. Ndi malemu chilima adaenda aphungu 4. Yeah. So if you talk growth in terms of representation in parliament, there has been a growth. Okay. And I'll tell you why. Poyamba pacha anthu ambiri ankavotera achilima ngati achilima. So mwina chikoka chimene chocho kabambe sangakhale nawo ngati pa president. Okay. So mavota mangopita kwa chilimako ndikuti anthu samayanga naso MP ankangona aujeni malemu chilima for president at that particular time. Yeah. But what Akabambe has tried to do for me, if you ask, ndikuti achikulisano chipani chija where he is not just the center of focus iwo. Okay. Koma at least UTM now ndikuti imapezeka kuti machulidwa malo ena ndiena anthu nomakhulupirira kuti tikozokhala ndi representation from here. So there has been growth in terms of the representation in parliament. Him as a brand, look, achilimata anabwera pa ground kungobwera pali ma brands ena mata ngofika pansika chifi amasokoneza, they interrupt the market kuti pabwera chi brand china chake pa him. However, ndi munthu kuti ndofunika kuti aziwe kuti ineyo sindili ndi chikoka cha malemu chilima, but I can use this to grow my brand ngati Kabambe kusati next time akamazabwera I think the story can be different. So for me he's launched himself. Look at the way mina chokira kuja nangochokira kuchoka ngati ku DPP kukakhala president wa UTM with bigger numbers. So and then he's tried to travel all the areas convincing people kuti chipani chichikule. So kwa ine yes ma numbers omwe anapeza malemu chilima atsika pa president kwa votera ngati wo, but ngati UTM achikulisa bwino, which I think akuza kumana kuti no, I'm on the right track. Okay. Sorry.
Yeah, I totally agree with Wanda. Yeah, I wanted to articulate the same. I think nthawi yakabambe chaondoti chipani chibe at least my MPs chapeza ambiri because I actually my even if anapeza 1.8 million votes pesa ntame jana ma MPs follow koma awawa apeza mavoto ochepa kwa ma MPs ndambiri so zikonza zoti chipani chidi chikupanga grow komanso pena pali ma candidate ena amayamba chonchi koma next election amazapanga surprise audience because I was there time kunali Malemu Bingwa Mutharika. Malemu Bingwa Mutharika amapanga experience same things. Paiwo kandi chipani chao sanali muntu woti anali forced to reckon with. Atakalowa UDF ntame jayo. Even anatuka UDF mujana zokuti anamenya mavota mbili. And mpaka na legacy na CM manager pana the young brother is riding on the same legacy. Lero ndawawa akupeza mavota mbili. So pena pache antu kadakabambe wa think akapeza maoje nikatawa azika pansi ndikuona kubwira kuti aunikira bwanji kunazo kuti yeso as a leader should gain more popularity, more popular. Chabwino ngati mwango tipesa kumene mukolera ndi Malawi decides final and official dashboard result ndi imene tikukupatsani pano. Takupatsani north, center, komanso south and the dynamics. Museka ndabitsana. Iyo kama yankula ile mangu sana. Neno ndizolowelani ndetu. Ndikuziwa zimene mufuna muyipange yamechi. This beautiful afternoon. Wayana now tell us the day. I can predict you. So nunga mandeka mboseka kuti kulanga enda umaenda on this beautiful Tuesday afternoon. Wayana, what next? Ineso ndibwera kunena kuti what's next? Yeah, titaona chithunzi chamene Malawi avotera chigawo chakumpoto, chigawo chapakati komanso chigawo chakumwera. Sopano tipite ku national level kuti dziko lonse sono anthuwa mavota awo ayenda motani kodi Mutharika amene amaoneka kuti asogola chigawo chakumpoto ndi chigawo chakumwera kodi at national level zimene zachita translate into what numbers nanga achakwera amene achita atsogola pa chigawo cha pakati ndipo akhala achiwiri ku chigawo chakumpoto ndi chigawo chakumwera kodi iwo at national level mavota awo akuoneka motani. Tisimikize kunena kuti awa ndi mavota amene ife tinatenga kuzera kwatu lankhani athu kuchokera kuma constituencies ma district onse a dziko lino ndipo atakwera kuno ameke amakhalanso ndi ndondomeko yawo yochita verify ndiyesu kuti sitingakhale kuti tikufanana ndendende ayi akoma ifeyo tikudziwa zonena kuti sakhala significantly different from what ameki atayankhule nchifukwa chanena kuti takhala confident kuti panopa I think if we can call it out kuti amene osogola ndi ndani. Leya tatipasire ma numbers at national level. Well, it's about time. Final dashboard and official results. Malawi decides at 2025. Tuone kuti zaenda motani dziko lonse la Malawi. Tichite exit. Ndio manamba akulowa kae kumeneko pa national koma pamenepo ni mabaluni yake tafotokozera pali mabaluni ababa ndiye kuti tatseka ababa ndiye kuti tikutseka sopano dashboard yathu kuti kodi ma final results akuoneka motani unofficial results at national level ndiye umu ndi mmene ndithu zikuonekera kuti anthu amene anatuluka kukaponya voti pa dashboard yathuyi unofficial results akuonetsa kuti ndi anthu okwana 5,306,871 ndipo mavoti amenewa atsogoleri 17 agawana motere. Apita Mutharika achipani cha Democratic Progressive Party DPP apeza mavoti okwana 3,016,266 kuimbira nditu 56.8%.
ndipo Dr. Lazarus Magathe Chakwera achipani cha Malawi Congress Party MCP apeza mavoti okwana 1,742,180 kuyimira 32.8%, ndipo Adalitso Kabambe akubwera ndithu pa number 3 ndipo mavoti awo ndi 213,891 kuyimira ndithu 4.0%, ndipo pa number 4 pali Atupele Muluzi achipani cha United Democratic Front UDF, iwowa apeza mavoti okwana 102,351 kuyimira ndithu 1.9%. Pa number 1 pamene pali a Professor Peter Mutharika, ndi pa number 2 pamene pali Dr. Lazarus Magathe Chakwera achipani cha MCP, pakusonyeza zokuti mavoti amene akuwasiyanitsa ndi mavoti okwana 1,274,086. Top 4 ndi mmene ndithu ikuonekera final dashboard unofficial results. ndi mmene manambala akuonekera. Nsalampase Brian kungoona manambalawo nkumati sha, koma not too surprising ukakhala kuti umaonkhesa chifukwa amene umaonkhesa ukaona chigawo chakumwera kuzaonanso chigawo chakumpoto mmene anamenyera Peter Mutharika, sungadabwe kuti at national tally akuoneka kuti iwowa akusogola kwambiri ndi mavoti 3,016,266. ndi pamenepo tizikuoneka kuti mabaluniwo akuoneka kuti akhala a blue. Over to you Brian. ngati mwango tipeza kumene an official tally. Yes, titsindike pamene an official tally, unofficial. dashboard yathu tamalizano pa Yes. kuangula ndipo tikhoza kuyitsekula. Yes. ndiye tikatsekula mmenemo a Peter Mutharika Yes. ali pa number 1 Yes. ndi 3,16,266. Ndi choncho. Lazarus Chakwera ali pa number 2 ndi 1,742,180. Adalitso Singano kaba ya la Singano ndenda ndalipa pompa. Ine ndaliponda kwambiri. La Singano ni mesima lipi. Adalitso Singano kabambe ali pa number 3 ndi 213,891. Lea ananena kuti kusiyana pakati pa a Peter Mutharika ndi a Lazarus Chakwera asiyana ndi mavoti okwana 1,274,086. These are unofficial results. If it don't get Yes. I want to get your thoughts this far and Vuzamai. mmene anayankhulira Wayana sukuyenera kukhala woziwa za science ya roketi kazong'amba na mitu brain surgery kuti uone kuti kuphatikiza amene ayendera mavoti akumwera uzaphatikiza kumpoto. N'chifukwa chake muzaone anthu ambiri amaziwa kuti umayena kuti uwine district imene uli strong, amene kapena chigawo chimene uli strong ndi kuwina kumodzi. So mukaona kusiyana kwa Mutharika ndi Chakwera akusiyana ndi mavoti pafupifupi 1,275,000 amene ni mavoti ochuluka kwambiri. Mmene tikunena mobwereza tikudziwa kuti ndi Malawi Electoral Commission amene atipase nambala yotsimikizika pa mapeto pa zonse ataonkhesera zonse pano asala ndi ma council districts 12 kumene pena amanena kuti kwaisa kale ife tamaliza. Yeah, ife tamaliza. No. That's why it's unofficial. Yes, 12 alimomu. That's why tikunena kuti unofficial results titaonkhesera zonse ndimene ikutipasa ndithu pamene popo kuti anthu ndiye kuti unofficial yathuyo sikuonesanso rirani pamene popo ya chifukwa imayenera kuti munthu upeze 50% plus 1 kuti ukhale outright winner. Ndiye kuti unofficial ife ikuoneka pamene popo kuti a Professor Peter Mutharika ali pa 56.8. ndiye kuti anthu amati chani pipe amenya pipe yeti straight win. Amenya pipe ndeti. Munzaiziwa mkazi. Ndiye kuti ukaoneka ndiye kuti wamenya straight win. Game kuti winazo usafuna so kuti ndi madamuze ni za pipe. ine ngufandi tu ya pipe.
mukadzamba kumapita malo ena enda achisangalalo ndio muzadziwa mankhala kunyumba muyembe muenda malo achisangalalo ndio muzadziwa chifukwa china chake chitebulo Tumeja chesi. ini ngonena zikubakuza mbona ngani puu straight pipe straight pipe ndimona ngati kuti Red win kapena pipe ndi mawawiro osiyana ndikuti sikuwesi ya draw so imene yoyo wangowinira kamudzi nkamudzi. so we are projecting kuti sikukhala rirani ya apapa tikatenga mafigures iwo we are projecting usukhala rirani kodi olata khala kuti vini mwana yo ndo mamutu mkalasimo kuti kusonkhesa masamu udyo. I think the difference is very big apopo kuti olevi taka kuti ndi marginal error kuma marginal error mpande kachitofika 1.0 kuti million. I don't think kuti zona because we had credible correspondence and what they were they undergone a very strenuous training kuti azipanga projects into zo terrace komanso even pempoti makaikira pena timapitanisa mditu matarishits kuti jambula utumize kuti tione bwino so if we can confidently say kuti this is an official result but we are confident in the results amene also this kuti kapena kuti mwina mwache indeza chituka mochedwa konsa so ya kuti andevu zamu ainde amene machedwetsa kapena wayana amene machedwetsa aya apo kunde andibule mundu ine ndamene machedwetsa because mafuna thoroughness ine ndamene machedwetsa because as an editor in chief ndamene napangidwa task to run this exercise ngati ndimaona kuti pena pache zinthu sizikuyenda bwino zimene kuti zinthu zoziime osati ndevu zamwayi kapena awayana chungayi ine ndimanizo kuti apapa chinthu chichi chifukwa timuyo ndimayipanga coordinate ndi mothandizana ndi digital and online editor Mr. Mphongolo ife ndamene timapanga ndipo panali audit yonzo kuti atiye tione zinthu izi zikuyenda bwanji tione zinthu izi zikuyenda bwanji kuti at least malizathu athu akamatuluka asachite kusiyana nato ndi ameke ndengati panali ma delays ena suti kapena kuti kapena andevu zamwayi amadya ndalama kwina kwache ayi mongo nangasena fesiti maoneka pa ifeyo zile mbuyo kundameti machedwezi so kugwira bakhosi amene ndibwira bakhosini mwamaliza chifukwa ndipata mayanena kuti ndikusiyeni mumalize munthu akamala kula kwakusiya uninterrupted because Brian by nature anthu ena fe timafuna thoroughness ife zamati because even in system ni mapangidwa push pressure from within or outside koma we said no ababa we stand our ground tipangeni zinthu zonse kuti tikamapita kugulu zinthu zikhauti zalongosoka that's why nanena kunazo kuti mafuta amene ndapeza nawo kwambiri neyo amalawi tilibe patience and tilibe patience then timambopanga speculate and timapanga speculate zinthu zaboza. The truth is kunazo kuti results amachedwa kutuluka because we wanted to be thorough. We wanted to be thorough. Because simangothamangisa zinthu we can put the country on fire. We can put the country on fire if we are not thorough. Haizina munapata chitsanzo china yake haina yake kuti mano amatani ndililime imanena kuti tikamadya mano ndililime amayenera kugwira ntchito limodzi kuti adye nthawi zina mano aja amatha kuliluma lilime mpana magazi chu wekha iwe kumalira ndaziluma koma lilime silinanenepo kuti ndifuna ndituluke mu mkamwamo chifukwa yakundiluma ndikachite mademo kunjawo why limamvesesa kuti ntchito imene tikugwira lise complicated job so maniemis amachitika pena matha kumuma sidalayi so anthu ena amapezeka kuti genda miyala chanjani ife timamvesesa kuti anthu ali ndi mikwiyo kunjaku sidala sakuzimvesesa zinazi chifukwa chake mano akaluma lilime silitukamkama ino kunalo lilime lukira mademo uyango ndiluma mkamwamo ndaichokera pene akwena kugwira ntchito limodzi even wina yakumuma nzake chifukwa ntchito imene amagwira akufunika wina ndi nzake akhale limodzi so tiphunzirepo ubale wa mano ndi lilime ngakhale atamuluma amakhala mumutalumidwa ife koma hiya ya handangwiya so I wanted to say that during this process there have been some issues, yes, but
ubale wa mano ndi lilime umandilimbikitsa. ngati mukungotipeza kumene ndikuona achunga mwina mafuna ayikepo ndemanga ndinaona zina lawo uje disorder naliona chifukwa in charge ndine baba moderator ndine ndiye wina asachuluke nzimi ndiwenza kupatira sungango ya fulani malawi na commission ile moderator wa program achia mwenyewe so mungango ule mutakweza dzanja ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi Malawi Decides pampa kanema wa Times titaonkhetsera zonse and I wanted kuti ndisanapatsire achunga titaonkhetsera zonse tapeza kuti ali patsogolo pa ulendowu an official ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndi 3,016,266 pachiwiri imene kuyimirira 56.8%. pachiwiri pakubwera Dr. Lazarus Makafe Chakwera Amalawi Congress Party ndi 1,742,180 imene ikuyimirira 32.8%. wayana chunga. Over to you. Muna za kambapo za anthu kunjaku kuti amakamba zambiri zimene zotiyembekezere kuti ndizisankho anthu aliyense amafuna kuti awine. Palibe munthu amene amanena kuti ine ndikayima chisankho ndiluza kapena amene anena kuti ine basi ndifuna ndikangoperekeza owinawo basi ndikangoathandizira kuti pena pake mavoti zikagawana kulibe. Koma mmene timatengera zosatirazo is what can make a difference. Chifukwa alipo ena amene akaona manambala awo afunika ndithu anthu akuchipatala kuti alowererepo. Alipo anthu ena amene akaona manambala awo anena kuti ambuye inu ndi amene mmapereka inu ulendo uno simunandipase ulindowu amachilandira with grace. Ndikudziwa zonena kuti tonsefe at the end of the day ndife Amalawi. Kumbukirani 2019 it was the opposite. Tinikwali 2020 it was opposite. ADPP wa ndi amene amachoka mbuma. IMCP ndi anzawo IUTM ndi zipani zina Tonse Alliance mpamene amalowa mboma. Nthawi zina life is like a seesaw. Zimapezeka kuti nthawi zina iwe zakukomera nzako sizinankomera. Siku lina mote. Koma at the end of the day aliyense munomo atata apite olokuboda olokunja amakufusa kuti are you a Malawian? What nationality are you? Sama kufusa kuti are you a DPP member? Are you an MCP member? Then nthawi zina makaka achipaniwa ndi amene amatipangisa kuti ife ngati dziko mwina tiziyambana komanso nkumalephera kutukuka. Panopo ngati awawa zosatira zathu zimene ife projected winner zitakhale chimodzimodzi akazisimikiza ndi kuti tonse president wathu akhala amene wa Professor Peter Mutharika. It doesn't matter kaya unavotera Atupele Muluzi, kaya unavotera Asingano, kaya unavotera Achakwera, tonse ndikuti aswira kumusiku Asingano Dr. Dalitso Kabambe anachita kuiga dzina kuti Singano. So chabwino Dr. for you Dr. Dalitso Singano Kabambe. This is official name. Neema wanga ufuna kuti Amalawi apite kwambiri kuti it doesn't matter kuti kama mnavotera ndani candidate na presidential candidate. We can only have one president at a time. Ndipo akakhala kuti Amalawi Electoral Commission alengeza zosatira tipemphe Achakwera kuti avomere kuti mmene anavomerera anzawo chaka cha 2019 iwonso ikhala nthawi yovomera nkunena kuti inenso ndibwerere kumbuyo anzanga ayendese chinthuchi. Chinthu chitu timangokanganirana koma ndi ntchito yolemetsa ndipo simasewerayi. So let's all rally together as Malawians and say at the end of the day Malawi Electoral Commission, my Justice Annabel Ntalimanja, zimene atatuuze ndi zimene titayendere. Muntu yes sazalandira kanthu ngati Mulungu sadampasa. Say that again. It's a very powerful paper prime. Yes. Ndinaona ngati lea sana pasidwe mwayi oti mwina yankhuleko tinaona azimai anatuluka ndithu close to 60% muchisankho chimenechi.
ndimafunsa kunena kuti you have done my programs okuzana ndi azimayi leading to the elections my campaign my NGOs amabweresa ndrama zosiyana-siyana ukaona ma MP fukadzulo iwe ndine tinachezera pano kuyang'ana ma MP mazigawo zosiyana-siyana representation imene amafuna kapena imene anthu timalimbikisa kuti ichitike ya azimayi ukuiona bwanji, one in terms of presidential komanso number two in terms of parliamentary? Tiyambe pankhani ya presidential tikuona kuti out of anthu amene amapikisana nawo pa mpando umenewu 17 panali mayi mmodzi amene analimba mtima kuti ine ndikhoza kupikisana nawo ndithu pa udindo wa ukulu umenewu. Nde tikaona representation kumbali ya atsogoleri tikhoza kuona kuti kumeneku ndithu ndiyochepa chifukwa chokuti ndi mayi mmodzi amene analimba mtima kuti akhoza kupikisana nawo pa udindo umenewu. Komanso mukaona pa top 4 pamenepa mayi ameneyu palibepo ndipo ali kuseriku. So tikhoza kuona zokuti ndi mayi amene analimba mtima koma pa chisankho chimenechi sanachite bwino kwenikweni. Tikatenga kumbali ya aphungu nde mwina kumene koko tikhale tikuunikira zigawo zina koma so far madera amene ndithu talowamo kuona ndithu kuti kodi amayi achita bwanji kumene koko zikuoneka kuti amayi ambiri sanachite bwino makamaka pa mpando ndithu wa aphungu. Mwinanso nkutheka tikhoza kukhala ndi amayi ochepa tikamalizitsa ndithu kuona pena paliponse. Nde ngakhale amayi ambiri ndi amene anatuluka kukaponya voti koma amayiwa votere amayi ochuluka. Nde ineyo mwachidule ndinene motero chifukwa ntchito yanga pano inali yongowerenga mafigalawa osati ndilankhule zambiri yayi. Nakudulani inu andevu zamwayi koma munayamba kuyankhula mwamphamvu munanena kuti munthu sadzalandira kanthu ngati mulungu sadampatse. Yes. Ndi mawu amphamvu kwambiri amene. Yes. I want you to expand on that one. Mawu amenewa amachokera pa John 3 Yohane 3 verse 27 pamene Yohane amayankha kuti a man can receive only what is given to him from heaven. Nde kuti ngati sudalandire kuchokera kumwamba olotayisira kutani zinthu zonse zingakhale zako. So ndi nthawi inoyo imene timauzana mawu ngati amene wawo kulimbikisana kuti atsogoleri amasankhani mulungu, atsogoleri amatipasani mulungu athu, ndipo ife timakhulupirira kuti atsogoleri athu amatipasani mulungu. Ndi ngati munthu sanakupase mulungu uzivomereza kuti imeneyo si nthawi yako so izabwera. Tikunena izi chifukwa choti metalengeza chonchimo anthu ena anu akhoza kumafuna nomapanga zinthu zina ndi zina chonde tiye tipitirebe kusunga bata ife timabwera kuzakuza zimene tapeza no officially ndi dashboard yathu. Amalawi Electoral Commission ndi amene atipase zotsatira zosiriza zimene aliyense azigwiritse ntchito. Izi ndizongolozera kuti an officially ife ngata times titagwiritsa ntchito abale athu ena onse tapeza zimenezi. Tikhale tikupita kumapeto tikunena kuti ndipo munthu asapaletu utsi pano munthu apale moto pano tikunena kuti ife titaonkhetsera tapeza izi koma izi ndi zimene tapeza ife zeni timva kusanjawo ikulakwa kwenkhoyo tungati sikulakwa izi zimene taonkhetsera ndipo awa editor in chief adzungu anena kuti sanafune kupupuluma bwera pano. These are the figures zimene akuti they are thorough. Mwatero chingerezi yake they are thorough. Sikuti soka pena kuti ngokayikitsa kwenikweni koma zenizo anene ndi Malawi Electoral Commission. We'll take final thoughts. Tayankhula kwambiri pano tiyambe ndi inu your final thought at this hour then ikenda motere chabwino. My final thoughts achisankho chimenechi ndonena kuti nthawi zina sibwino kugwiritsa ntchito chizolowezi pandale. Anthu tinazolowera kuti chigawo chakumpoto chimayenda mwina motere. How the people of the north have voted has told us a story. Chigawo chapakati nthano imene takhala tikuuza kwa nthawi yayitali of course inalipo nthawi imene apingwa anazalowa central region but generally zimene takhala tikukamba kuchipinda kwa MCP chipinda cha MCP kwa mkati muone mmene ena aloweramo munamuona kuti maybe awawa ndale zikusintha my dynamics andale zathu zikusintha zinthu. Chigawo chakumwera maybe anthu ena ataonena kuti predictable chimene ndingakonde nchonena kuti Malawi ikafika nthawi ya masankho
tiyeni tizichepesa izi zomanena kuti uyuyu amachokera kuti, tiyeni tizivotera kunena kuti kodi amene atithandize at this point ndi ndani, mavuto amene tinawowa ndi ati, pa anyamata kapena atsikana ayima apa amene angathe kukwanisa kamotoyi kuti ayendese ndi ndani. Chifukwa muona kuti mene voting pattern ilili yasintha, zipani tizipemphe momoti mwina mulimbane ndi ma unofficial results ngatawo. Maybe dikirani kuti mumve kuti bungwe la chisankho lovomerezeka amene imapasira mphamvu yotulusa zisankho zomaliza zosatira zomaliza zovomerezeka la Electoral Commission akatulusa zimene zija kuzisiya apo ndiukamwera kaemazi. Chifukwa nthawi zina mukakhala kuti muli ndi mkwiyo kapena muli wosangalala simmatha nthawi zina kuganiza moyenera. Then you come back and reflect. Reflection hiyo ichitike mbali zonse. Iwo amene asogola kapena apambane akhale pansi. Kodi amalawi akutiuza chani poti pasa mavota amene amalawi tatidalira. Ndiye mukapita ku State House iko, mukapita mbomamo osakapanga zibwana, chifukwa amalawi amathaso kuchosa. Inunso amene simunachite bwino mukhale pansi mkuona numbers ndikunena kuti why did we come out, kapena sitinachite bwino mfuka chani amene ena anali kale opposition kumene ndikuona njira zokuti mukonze chipani chanu kapena usogoleri wanu. At the end of the day chisankho ndi mwayi okuti waliyense atengerepo phunziro, alandire reflection, alandire malikisi kuchokera kwa amalawi kuti ifeyo mene tikuoneramu tikuchongera motere kwa mwina mutaka konza izi ndi izi ayimwina zitokhala bwino. Amalawi finally tikhale anthu ogwirizana. Let's keep peace and calm. We have one country. Let's not fight over this. Pamawa izi zimadusa. Chimene tikufuna ndi Malawi wabwino, oyendesera bwino, okhalira pamodzi bwino. Atungu, your final thought at this hour. Yeah, I think tingovomereza apo kuti game iyi makha game yovuta, chifukwa makha game ya munthu wowina kapena munthu woluza. Zinthu ziwiri zimene zomayembekezera. Komano chimene ndingapange pleadine ndi violence. Kuti sikuchifukwa choti kapena malizatsa kutuka motere ndi anthu ambe kuphwanya katundu and the like. Ayi. Panopo infrastructure yathu singakane yayi ikuoneka bwino. Komano tikamba kuphwasula infrastructure imeneyi ndi ana athu amene adzavutike. Komanso zimene sananena wayana panopo game ya 2030 sizakhala game chimozimozi. Chifukwa pano pali majenzi ana ang'ono they don't care. Kuna zoti iwo machokera kaya kurumpi, iwo machokera kaya kujilongwe, iwo machokera kaya kunsanje. Iwo ajawo akumapanga zawo. Chimene chamayang'ana iwo ndi economy. Akhale kuti zakudya zilipo pa table. Akhale zimene ma basics amene akuwafuna iwo alipo. Basi. Nde amene akupita mboma 2030, it's a different ball game. It's a different ball game altogether. Because most of these guys will not be there. And mukaonesesa papa kuti kodi enawa azapisa kuti ndekupanga image my young leaders mukoza kuona kale kuti interest yamba kubwera my young leaders. Okay. And these young leaders azavota nokaoka and nkhalamba ngati ndine 2030 sitizapizana so pa even panopo Yeye munganisho nkhala mwana mlimvika we have had a very good program. Akuti 2030 Atungu musampere osokoneza sali nafe batali. Yeah, koma tene zona 2030 izakhala election yovuta kwambiri. Because 2030 zizapezeka kuti ana ambiri ali ndi chidwi panopo ayamba kuzitsata zinthu zikukoza kuona kuti even pa ma elections awawa ana ambiri amayamba kuonesa chidwi alimukoza kuona kuti even anthu ena amene maona ngati kuti sandale ayamba kubwera kuzafuna kuyamba kupanga ndale ngati Bulai na Matthews Mtumbukawa anthu amene maona ngati kuti ndi anthu cooperate. So 2030 izakha game ya nyankoke izi zimene zachitika chaka chino sizachitikanso. That's my thought. Tikhala ndi zokamba zambiri final tally akalengeza ameki. Panopa we are projecting ngati Times Television, we are projecting kuti the winner could be Peter Mutharika. Ndi ma figures amene tapeza. Your final thought. Ngati dziko tinasankha democracy. Nde democracy tinagwirizana kuti atsogoleri tizasankha kuzera masankho. Amalawi aziponya masankho tizilemekeza zofuna za Malawi. Ndiye zisamaphweke zimene zikakhala iwezo kukomera iweyo. Even zikuwawa.
uzivomereza because ndi zimene tinasankha tizilemekeza zimene amalawi akufuna and amalawiwo aziyankhula kudzera pa voti imene aponya ndi akaponya mavoti chonchicha andi mavoti ngokhala oona adi imene alili pamenepo waonkhesedwa chanjani chonde tivomereze zimene akufuna amalawi imene timati the will of the people tisakhalepo kumafuna kuti ena tizipanga choncho kumeneko ndikulakwa chifukwa zimene akufuna Malawi amalankhula pakadusa zaka 5 kudzera mavoti imene achitira apa tilemekeze zimene ayankhula Malawi ine ndisire pamenepo tikatere ndiye kuti paliso inafuna kulankhula kamene amayi leya muli zolankhula ayi ineyo ndilibe zolankhula mawu anga omaliza ndi ochepa ngati mayi amene wakhala ndithu akuchitachita pamenepa pa dashboard pamenepa ndimafuna ndiyankhule kuti amalawi amatha kumalankhula munthu ukakhala mtsogoleri koma mene wayankhulira Wanda kuti tsiku limafika limodzi limene amalawi amalankhula ndipo mawu aja amamveka ndipo amaoneka ku mtundu wa Malawi ndipo nthawi ino ndi nthawi ndithu imene amalawi ayankhula mawu awo omaliza after 5 years ndipo lero dashboard yathuyi yalozera zimene amalawi alankhula ndithu komaliza patatha zaka 5 mawu anga ndokhawo basi tikatere ndiye kuti tamalizanso zonse zimene tinabwera nazo tinabwera pano ndi cholinga chimodzi kukupatsani msonkhe amene wachitika wa mavoti wanu mayi Mtalimanja akunenanso motsindika kuti agwira ntchito bwino palibe ene pressure ananena choncho zotsatira zibwera malingana ndi mmene anthu avotera voti tayamikire chifukwa cha maamenewo tinenenso kunena kuti izi is an official ife tapeza kuti masankho akutsogola ndapita kuthalika 3,016,266 pambuyo pawo pabwera Lazarus Chakwera 1,742,180 pambuyo pa Chakwera pabwera Adalitso Singano Kabambe 213,891 atopere muzi alima number 4 102,351 Awanda Msisha ndi awayana komanso adzungu akunena kuti it's unlikely kuti tikhoza kupita kulirana chifukwa apita muthalika achita score 56.8% ndiye kuti sizingatheka kupita kulirana it's outright and official ndine Brian Banda ndinali ndi awayana Chunga Aleya Malekano adzungu apirani kashimziri komanso nditrade sankani andevu samai kuchokera kwa ife kuno ku Bingu International Convention Center ku Mentale Center chimene tikudikira tsopano ndikuti kodi ma commissioners ndi a chair African Hayanji muholo fikira nthawi imene